svojoj bogatoj karijeri pevač Miloš Bojanić ima gomilu hitova koji su ušli u obavezan kafanski repertoar, a inspiraciju za novu pesmu Miloš je pronašao u svojoj porodici, a izveo je premijerno na Unikinom punoletstvu. Miloš Bojanić ima veliki povod za slavlje. Naime, njegova unuka Aleksandra proslavila je 18. rođendan u jednom od najprestižnijih prestoničkih hotela. Ovo je moj najsrodniji dan. Posle više od 20 godina cijela moja porodica je na okupu. Tim povodom sam ispremio iznenađenje za večeras. Pesmu koja nosi naziv Porodica i koja će rasplakati cijelu salu, ako budem uspeo da je otpevam. A mislim da neću. Bojanić je istekao da ga usrećuje to što su mu se sinovi vratili u zavičaj, pa je potom sa suzama u očima otkrio reči refrena nove pesme. Od slave do slave, od godine do Božića, vidimo se, krene suza radosnica. Puno mi je srce, jer smo svi na broju, ko svetinju čuvam porodicu svoju, izrecitovao je Bojanić za Informer.